tambe a hasi statement ku e sowieso den futuro bo lo kier hasi esei. Awor e no ta oportuno pa hasi. Dor ku tin un skarsedat, bo ta bai krea mas skarsedat. Dus si bo baha orario di trabou, bo mester di mas hende pa eigenlijk yena e oranan ei. Mi ta komprendé nan ta papiando over departamentonan di gobièrnu, pero tin ku eigenlijk peña saka ku tur djabièrnè tur departamento ta bai ta será. Dus bo mester bai schedule e hendenan. E ta bai ta logística, e ta bai ta un logística difícil. Bo tin departamentonan ku no por esei mes. Bo tin departamento di aduana, bo tin polis, bo tin imigrashon. Dus bo tin e departamentonan esensial di Aruba ku no por sera. Dus bo no por ku aunke bo ta laga hendenan traha 4 dia, nan mester keda habri 5 dia si. I si bo bai mas den sektor privá, di turismo, hotelnan ta 24 ora pa dia, nan ta traha 7 dia pa siman. Dus e ta algo ku den pasado bo ta wak kompanianan hasi, kompanianan kuminsá hasi i paisnan kuminsá adaptá na dje. Kiko ta pasa ta, den paisnan unda e ekonomia ta saturá, dus tin trabou pa tur hende, anto tin hende ta buska trabou, bo ta hasi esei pa bo krea mas kupo di trabou. Aruba no mester esei, Aruba mester di empleadonan. Awor, den futuro, ora e merkado stabilisá su mes, e lo ta algo hopi bon pa pensa over di dje si, paso e ta probá ku ta subi produktividat. Algo ku nos a bisa si, bo tin ku bai kambia bo leinan laboral tambe pa esaki, pa tin mas fleksibilidat pa esaki. Dus, awor e lei ta echt protehá empleado hopi, pero bo mester yega na un balanse di esei tambe, unda e lei laboral ta bira uno ku ta performance based. Ku si bo no perform, ya, mester por tuma medida pa esei tambe.